Maiga taseni Kendizi TV kuarigania omweyega obene bwetaro gochiase county ya Nyamira gose road show nigo moyego yonyara kwa boikera na litu kulia rero asaba bwatani aao na boiga mashabiki banyara kwa ba wesokia ase emeji aao eli banyara kwa ba komerana amona bakori emeremo bege taseni Kendizi TV ekenyara kwa bage koleta amayena boiga merobelie menge kurwa ase omonwa bweke gusi tigatonyore oroboti oruokero kende chibicha chiri cyanyara kwa ba chigo kolekana awomo chakano ekerobono ababwatani na boiga bakori emeremo bege taseni Kendizi TV banyara kwa ba komerana amona mashabiki ase emeji aao ime county ya Nyamira. Kendizi TV News digital wasasa media YouTube na bokolika muna Kendizi TV News nasema ya YouTube bokolika muna Kendizi TV News na kwa Kendizi TV News ndio kitu nataka kufanya ili kununua bundles mwananchi za Safaricom na uingie YouTube na watch Kendizi TV video zote za nyumbani sarakasi zote kama kaiga dowote olio kwa letera mangana maya utakeleze yemo waletera saa 10 waletera saa 3 ya maroba okoro kwa Evelyn Osero saa 10 yako sasa biamana kigima tigana inde turashika isembo yende ibi netingetegia sana batasomire na tokomenya tusomire goro yoboremi basomire goro yobogeni yipikipiki yakora etare abene asibacha kera kubasamanga jabo agotoka embassy na guhetera chinsemo chinyinge ile county ya Nyamira iko reporter ya Kendizi TV Chomba Maangi.